individuo que se pasea por sus raíces. El pueblo que día a día reafirma sus valores. Tradiciones que representan su identidad. Géneros musicales que enriquecen la diversidad de pensamientos. Instrumentos tradicionales que expresan el sentir de un pueblo. La cotidianidad que a través de la cultura nos hace encontrar nuestra realidad. Estos son los sonidos del pueblo. Los niños bolivarianos de la Escuela Mesa de Gallardo. El Grupo Cultural Niños Bolivarianos del Estado Trujillo, que reside en la comunidad de Mesa de Gallardo, del municipio de Trujillo, fue fundada en el año 2000 por mi persona, César Augusto Briceño, y la profesora Rosa Núñez. Esta agrupación tiene una participación de niños de unos 50, 70 niños de la comunidad, tanto de las escuelas como niños que ya han salido de la escuela. Esta agrupación tiene sus presentaciones con estudiantina, también presentan danzas, bailes, declamación, coros. Específicamente en la parte de estudiantina, esta presenta un grupo de niños que tocan instrumentos como el cuatro, la guitarra, la mandolina, tambor, maracas, en las diferentes manifestaciones que hacemos. En la parte como de diciembre, con aguinaldos, esos niños van participando espontáneamente, ellos van aprendiendo a lo que se les va enseñando, y lo más importante es que se van motivando a rescatar el folclore trujillano, nacional. Por lo menos tenemos niños que han ido a nivel nacional, como en el Cantaclaro, con un niño Jesús Fumero, Jesús Bencomo y otros niños que han participado. Esta estudiantina también ha ido al municipio de Boconó, representando el Estado Trujillo en el encuentro de escuelas bolivarianas. Y en la parte, en declamación, participamos a nivel nacional en el Estado Zulia. El Grupo Cultural Niños Bolivarianos tiene como propósito formar a niños, jóvenes y adolescentes en el amor por la música, por nuestras danzas, por nuestro folclore, no solamente el trujillano, sino a nivel nacional. Hemos tenido muchos contratiempos, sin embargo, nuestra idea como docentes, formadores de esos niños, nos ha servido para que cada día seamos más constantes y más persuasivos en lograr nuestros objetivos. Muchos niños han aprendido a ejecutar instrumentos como la mandolina, el cuatro, la maraca, la mandolina, y de verdad que hemos visto nuestro futuro con estos niños, porque vemos que en realidad los niños han puesto su corazón
Así como nosotros hacemos las cosas con tanto cariño, los niños han puesto su corazón para aprenderlo. Ellos, donde quiera que van siempre con ese deseo de querer darse a conocer, de querer dar a conocer nuestra cultura, nuestras tradiciones. El aprendizaje que han tenido los niños es espontáneamente. Con ellos por lo menos han querido la música que han escuchado de repente de sus abuelos, antepasados. Entonces,
Eso se lo hemos inculcado nosotros con mucho cariño, cómo aprender a tocar una mandolina, un cuatro, la guitarra, para acompañar a sus padres en de repente diferentes manifestaciones que han tenido o que tienen. En el aprendizaje del cuatro lo hacemos muy sencillamente, no tenemos métodos para enseñar, sino como yo he dicho, con el cariño y el amor. Ellos poco a poco les voy enseñando las partes de un cuatro, las cuerdas, cómo lo van haciendo, y así poco a poco lo van aprendiendo. La nota del re, el fa, ellos lo van escuchando, no lo escriben. Y poco a poco van cantando, así comenzamos con las canciones. Poco a poco, cuerda por cuerda, van asimilando. Y cuando nos damos cuenta, ya este grupo de niños ya están tocando diferentes piezas. Una de las primeras piezas que presentamos fue Carachi, que la fuimos llevando muy lentamente y a los niños les fue gustando el sonido. Eso los fue motivando a ellos a su participación. Decían, ¿por qué esto no se toca? No importa el tono, le decíamos nosotros. Lo importante es que vivan esas canciones, esa música. Y poco a poco, cuando nos dimos cuenta, ya la mayoría estaba tocando. Por eso hay grupos de niños que ya están ahorita en quinto año, tienen 17 y 18 años, que fueron saliendo de esa semilla desde el año 2000. Y tenemos niños, hermanos de ellos, que ya están participando. Una niña que ya toca la mandolina, toca diferentes piezas musicales, y yo me siento muy orgulloso por esa parte. También hay otro grupo de niños que además de tocar los instrumentos, se acompañan con el canto. Cantan y tocan a la vez. Y en la parte de presentación que hemos tenido, creo que nos ha sido demasiado positivo porque hemos presentado en casi todo el estado de Trujillo. Tenemos un promedio de presentaciones de unas 50 veces por año. En los aniversarios de muchas instituciones, de casi todas las instituciones educativas, presentamos. Presentamos también en Voz y Rostro de los Andes, en varias Semillas y Senderos, La Ventana Mágica y otras. En el estado de Trujillo, cuando han venido a buscar grupos musicales, siempre nos han reconocido nuestro trabajo y nos han llevado, porque por lo menos es una enseñanza para todo el país, regional, nacional, del aprendizaje de los niños, porque son niños populares, son niños, por decir algo, de la calle, de los barrios, que quieren aprender algo, un oficio, y eso es una buena motivación para que ellos lo vayan haciendo. Otra parte de los niños es que se sienten muy motivados. Para ellos no importa el día, puede ser un sábado, domingo. Ellos siempre nos dicen, ¿cuándo participamos? Porque ya le agarraron el cariño a la música.
niños han tenido como meta siempre darse a conocer, dar a conocer nuestra cultura, todas las muestras, todos sus antepasados, la oralidad. Esos niños son siempre dispuestos, nunca son niños que digan, no, profesor, ahorita no quiero hacer tal cosa, sino siempre, profe, ¿dónde vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer este fin de semana? Están pendientes de las actividades religiosas, las actividades de aniversario, cualquier muestra que se haga en Trujillo en cuanto a cultura, ahí están presentes los niños bolivarianos. Hemos recibido apoyo de verdad de los representantes de la comunidad de Mesa de Gallardo, que en verdad han sido solidarios con nosotros, han sido nuestro respaldo, están siempre presentes con nosotros porque nosotros no tenemos ningún apoyo económico que ayude a solventar lo que es los viáticos de transporte, en cuanto a logística, ni nada de eso. Siempre hemos hecho las cosas con mucho deseo, pero con pocos recursos económicos. También con el apoyo del personal de la Escuela Bolivariana Tobias Valera Martínez, en la cual nosotros estamos laborando. Allí contamos con la directora, el subdirector, el personal obrero, los docentes que siempre están en respaldo de esta labor tan importante como es el fomentar nuestra cultura. En algún momento de la gente del CONAC que recibimos un aporte económico para solventar algunos gastos, sin embargo, como bien es sabido, cada día los precios se hacen más altos y es difícil, por ejemplo, suplantar un instrumento por otro porque los instrumentos se están deteriorando. Asimismo, los niños han tenido la oportunidad no solamente en la parte de estudiantina, sino también en las danzas. Acá en Trujillo tenemos unas danzas autóctonas tales como el Santo Domingo, la muñeca de la calenda, las locainas de San Benito, las locainas, el baile de San Benito, entre otros, y los niños están en este momento dando a difundir esos bailes en el estado de Trujillo, sobre todo lo que es el Santo Domingo, un baile muy autóctono que los niños acá pues conocen y manejan, saben inclusive la parte de lo que significa los versos, y eso también es parte de la música que ellos difunden, y nosotros estamos allí permanentemente, constantemente trabajando día a día. Hacemos proyectos en nuestra escuela que después con esos proyectos vamos llevados a la comunidad. Involucramos a la comunidad porque hay personas allí que también laboran, trabajan por nuestra cultura y nosotros hacemos que los niños puedan aprender a valorar esa gente tan asidua por nuestro folclore. En la dotación de instrumentos, la Dirección de Cultura nos dotó de 4 guitarras y mandolinas, y de mi parte yo también he comprado unos 15 guitarras para que los niños poco a poco vayan, se van en aumento, se tienen que distribuir para todos ellos. Yo se los presto para que vayan a la casa y a poco van aprendiendo, se les motiva a que por lo menos cuiden su instrumento. En la parte de ensayo tenemos, en el horario de la tarde que tenemos en la Escuela Bolivariana Tobias Valera Martínez, ahí hacemos el ensayo. También lo hacemos en las casas de cualquier compañero. En mi casa por lo menos más de uno me dijo, o un compañero me dijo, tu casa parece un Ateneo, es muy pequeño, pero no importa. En 4 paredes se hace el ensayo y ahí se va aprendiendo. Y mi forma de enseñanza para el aprendizaje es practicar, practicar y seguir practicando. Ahí se está, yo creo que ese es el aprendizaje que hemos tenido con los niños y hemos visto el resultado. No importa la hora, varios niños me han llegado de noche, un sábado, cualquier día que quieren aprender y se van motivando, siempre con mucho cariño y respeto hacia ellos.
Los niños ya son los ejecutantes con los instrumentos. También cantan. El otro grupo está danzando y ellos están participando en el canto, en el tambor, maracas, cuatro, charracas, cualquier instrumento, ellos ya lo están participando. Tenemos aproximadamente en 6 años más de 300 presentaciones y los niños se sienten muy orgullosos de resaltar a su comunidad, a su región y su familia. Se sienten muy orgullosos en esa parte. Todos han aprendido y por lo menos y lo más importante es que son multiplicadores. Ya un niño enseña a su mamá, a su abuelo puede enseñarlo y a otros niños, compañeros. Cuando nos damos cuenta tenemos muchos. Varias agrupaciones o niños de otros lugares han querido que nosotros los enseñemos porque dicen cómo es el método de enseñar. Sin tener esa técnica de otros profesores, yo les he dicho que por lo menos ellos no serán los mejores, pero por lo menos pueden ser los más aplaudidos porque son los que más salen. Hemos representado a la escuela bolivariana en varias partes y siempre llevando la estudiantina. Siempre habrá un niño con un cuatro debajo del brazo y una mandolina siempre tocándola. En mi parte yo siempre estoy componiendo yo las canciones y en el caso mío, mi enseñanza en la parte musical, como ellos lo están haciendo, yo lo aprendí. La enseñanza por la iniciativa misma. Enseñamos a los niños lo que es la lectura. A través de las composiciones compuestas por el profesor César Briceño, los niños van aprendiendo a leer, van aprendiendo a soltarse un poco más en el lenguaje, en la dicción, en lo que es el manejo de los instrumentos. Cuando están los niños manejando los instrumentos, esos niños tienen que ir aprendiendo lentamente cada una de las notas musicales, no por un cifrado musical como se acostumbra en las escuelas formales de música, sino por oído. Y esos niños tienen esa facilidad de que ellos con la constancia y el ensayo permanente van adquiriendo esa facilidad para poder tocar en cualquier sitio, han perdido el miedo escénico, se sienten muy seguros de lo que están haciendo. Mi pueblo querido, tus hijos te van a cantar preciosas melodías de caras risueñas que allá en mi Santana no podré olvidar. Santana, mi pueblo querido, tus hijos te van a cantar preciosas melodías de caras risueñas que allá en mi Santana no podré olvidar. Si tú fuiste la historia, la imagen preciosa, ahí donde los patriotas quisieron llegar, para darte un abrazo de mano apretada, que allá en mi Santana no podré olvidar. Cada día nosotros vamos teniendo más niños que se van involucrando, incluyendo ahora hasta personas adultas que han buscado el apoyo del profesor César, que es nuestro docente musical, que es una persona muy valiosa porque en verdad tiene mucha paciencia para trabajar con cada uno de ellos. Y esas personas pues se han dirigido hasta nosotros y hemos estado dando clases en el horario después de la salida de nuestro horario escolar, dando clases bien sea en mi casa, en la casa de él o en la misma escuela que ha servido de un centro de apoyo para que nosotros podamos hacer nuestros ensayos. Hemos tenido también contacto con otros grupos musicales en otras localidades de acá de Trujillo, tales como los cantores de Carache, hemos trabajado con gente de Boconó, con gente de acá del estado de Trujillo. Tus hijos te van a cantar preciosas melodías de caras risueñas que allá en mi Santana no podré olvidar. Si tú fuiste la historia, la imagen preciosa, ahí donde los patriotas. Hemos tenido también el aporte del Ministerio de Educación a nivel nacional, que también ha aportado algunos instrumentos. Pocos, estamos en este momento haciendo un proyecto para el SEGNA, que es el encargado de proyectos aquí a nivel del estado de Trujillo, y nosotros nos vamos a encaminar hacia allí a ver qué otras cosas podemos conseguir para obtener el vestuario, los instrumentos que necesitamos, porque eso se va deteriorando y hay otros niños que van llegando y necesitamos ir abriendo más campo para darle más oportunidad a otras personas.
yo escucho una canción que yo creo que puede ser positiva para ella, como algo trujillano, nacional, El pájaro campana, algo internacional, Dos puntas, canción chilena, esos niños se motivan y les gusta, y eso es una buena forma de tratar de que los niños vayan dándose cuenta del folclore nacional, y por lo menos lo extranjero, tratar, se pudiera escuchar, pero por lo menos críticamente, saber qué es lo que se debe enseñar. Por lo menos ellos tocan Alma Llanera, Apuren un viaje, que son piezas difíciles. De repente para niños que estudian en sinfónica es muy fácil porque la leen, pero los niños es de memoria, de oído, y lo han hecho bien. Siempre donde hemos ido, como yo le digo a ellos, siempre han salido aplaudidos y siempre lo hacen bien. Y siempre los felicitamos. El legado hacia ellos es que ellos difundan su folclore, que quieran su patria, conociendo por lo menos una canción sobre Simón Bolívar, Miranda, cualquiera de esos héroes nacionales, que lo respeten. Por lo menos tenemos en la parte de la estudiantina, los niños han cantado una canción de Simón Bolívar, una canción uruguaya, y como esas muchas otras. Ellos se sienten ya identificados con su música. El mensaje que le da el Grupo Cultural Niños Bolivarianos a todo el país, niños, jóvenes, es que quieran su cultura, su folclore, que la rescaten, que se identifiquen con ellos y diferencien las cosas buenas y las malas. Eso es algo muy positivo para el país, para el avance de ellos. Nosotros queremos que los niños continúen con los estudios avanzados de la música, si en verdad eso es lo que ellos quieren. Nosotros hasta el momento hemos visto que hay niños que tienen muchas cualidades musicales, hay niños que tienen cualidades en el canto, en la declamación, niños que en verdad son muy sueltos para la danza. Entonces esos pueden ser futuros docentes en danza, en música, en teatro, etcétera, porque de verdad que ellos van a ir escogiendo más adelante qué es lo que quieren ser en la vida. Entonces nosotros simplemente pues ponemos nuestra semilla, nuestro aporte para que ellos puedan desarrollarse como seres integrales que son.
La docencia es fundamental, es algo que de verdad cada persona necesita un aprendizaje. Nosotros aprendemos día a día con todas las personas que están a nuestro alrededor, pero sí se necesita esa parte formal, esa parte que de repente las escuelas de música la dan y que en verdad los niños puedan atreverse y decir sí puedo y sí puedo alcanzar muchas cosas. Los niños, los alumnos superan muchas veces al maestro. Eso se ha visto y se ve cada día y nosotros sabemos que ellos pueden ser personas con muchísima capacidad para hacer grandes cosas. Nuestra misión es, primero que nada, enseñar, inculcarle a los niños el amor por lo nuestro, por todas las cosas tan grandes que tiene, no solamente Trujillo, sino Venezuela, el mundo. Hay cosas grandiosas a nivel de Latinoamérica que los niños tienen que conocer. Entonces nosotros queremos que esos niños se enamoren, así como nosotros hoy en día lo estamos, se enamoren y aprendan de ello, aprendan a desglosar tantas maravillas que tiene no solamente la música, todo lo que significa la cultura, porque de allí dependen nuestros orígenes. Y queremos dar a conocer, o sea, queremos llevar al mundo, a los niños, a los jóvenes, a los adolescentes, que hay muchas vías para conseguir las cosas, que se olviden de esos malos caminos como las drogas, los malos vicios, y que de verdad se metan por el camino donde las cosas correctas. Vamos a aprender a querer lo nuestro, nosotros somos capaces de cambiar nuestro país. Y son los jóvenes y niños los que más adelante van a ser los hombres y mujeres del mañana, que con ellos Venezuela va a obtener grandes frutos. Hay personas y saberes en nuestras comunidades que tienen mucha potencialidad. Más nosotros lo llamamos los libros vivientes, personas que con su experiencia nos pueden aportar grandes cosas. El Santo Domingo lo hicimos así. De nuestros abuelos aprendimos cuál era la esencia del Santo Domingo y por eso nosotros lo hemos seguido difundiendo. La maravilla de un vals, no solamente en la parte musical, sino también en la parte de la danza, de cómo nuestro cuerpo puede conseguir grandes cosas. Entonces los jóvenes que se encaminen a ese mundo, hacia el mundo de querer lo nuestro y de difundirlo, de cada día ser cada día mejor. Para hacer un gran país hay que pensar de una vez, por formar una niñez bien educada y feliz. Que estudie el niño contento y aprenda su propia historia, y alimenta su memoria con amor y sentimiento. Ahora el niño el tiempo gana, aprenderle a estar feliz, porque ya en el país la escuela bolivariana, sistema de educación bien llevado y muy seguro, que le prepara el futuro al saber de la nación. Recuerdo a Simón Rodríguez, que enseñó al Libertador, y como en Yocan del Bello, ejemplo de educación. Recuerdo a Simón Rodríguez, que enseñó al Libertador, y como en Yocan del Bello, ejemplo de educación. Ahora el niño el tiempo gana, aprenderle a ser feliz, porque ya en el país la escuela bolivariana, sistema de educación bien llevado y muy seguro, que le prepara el futuro al saber de la nación. Cultivar para el mañana.